Abang Alang. Bang, apa-apa? One Nurha. Olien cucuang teh. Cucu orang wak ala kan? Cucuang. Susu beruang. Ayo. Susu beruang. Susu orang wak ala dah buat lian kan. Ya. Kita dulu kadang sana kita dari Solok kado Pak Guru Sairian Atitnya Naden Emilia Karatok Bonjo dan Suasio balik di sana bahkan ada lagu nampaknya di pentas kartu kita kosong sudah kok kamal lagu kita ni. Oh sebentar bawa Aryo. Ya Mbak Son. Kau beri maaf dek mama dari sana dek kita jarang-jarang basuh sari batamu. Oh kok merusak ambo di acara baralik kau ada bantu orang gilo. Kok ada ambo salah. Minta maaf lah mama-mama kamu itu. Balik ke Mak Son Siti Nurbiaya. Yalah aduh tenak kami. Bade madu etika udah boleh. Deh macam di lagu iko kalau boleh pinta jo pintu tadi Eblia lah kata uni wak nak baca lalik kau ambo pantun lo cek buah. Pantunnya Mak Son. Tadi ya. Kandak nak samo di dendangan. Bagurau samo di calia. Cakep. Mungkin maksud ala di setan rancak kakak pada dia. Iya. Rancak kakak pada dia. Berarti Emilia rancak Etican pada Emilia tu makasih ini. Karena di apa? Dia nak nama jambo. Karena nama jambo tu rancak. Ayah neti di lagu Ratok Bonjo ko sama ke pentas lawak sabantani ya. Kece Siti Nurbiai. Rancak kakak pada dia. Dia batulak nak. Tentulah kayu je. Dia kata sampai hati sejak dulu sampai kini je kan hati je ke Tican. Ya tak. Letak layu lu. Kita lagi Ratok Bonjo. Dari Bonjo Komai dari Bonjo lu buat sikap yang membate tangan taruyo basira orang tangga pakan kotuan Arisan Joko Dai Arisan Jo tidur tabar yang jatuh badara ya mato mengana untung para sayang komando dia gia kerato Bonjo biar kami menenangkan kato orang bersana kayo tapi dia nacok kekurangan aku pasal sisi alih sebantana kabake netizen kok jauh kami dari Padang Panjang lapat tamu kita di Siko dan teragak kami mendengar suara kinantan kita dari Solok senior kita Etican ya dan baragi pulau kain putih kata lagak sana bu ya kalau macam lihat celalek je lah lapik karagak mendengar suaranya nanalun kami naik ke sana bu sampaikan dulu Ina sisi alui banabakan dia bersama menendangnya iyo payah segala indah kata orang kayo lalu saja ay bahkan tak kalagu ikut biarlah kami mendendangan di malati nakai boban say di badan baka panjangan iya
malaki kurang salah saya Dian suaju menenangyo Sedang kini badan merasai poh lagi suak badan kotor Ay malaki naiya rang daninya dangala pantun samalam ko Baminyak lai ma idu indah tapi api apo dijual Oy ma akan dua Tolong ini Neti. Sisi alui kalai tibo rombongan di padang panjang Bedo bana dati paibo hiyo payah batinggang sirang ma Tiyo kanda ala dia gia bianak kami mandendangan bakanda ala dibari Papa singgalang ibarai iti ayah baru tampak tabenan dalam raso indah kalualaida Apa sisi alui kurang jalih pantun sebentar ko ba bunyi Papa Singgalang tolong suruh kembali ulang balik bakanda ala diagi di sisi alui coba dengarkan bakanda ala dibari Papa Singgalang ibarai iti ayah baru tampak tabenan dalam raso indah kalualaida bakanda dibari juo tiak kanda ala diagi dangakan ada sama langgo Uneti di 50 Papa Singgalang ko kalau lah macam lihat kabek gadangnya kakak dua sebab pada itu kalau lah menampak kabek gadang tu lah manduk je nya situ le dak kakak dua le tu je dah basah dari siapa dah basah dari gait Singgalang awak kalau macam lihat kabek nan gadang tu ialah malih hati kedua ni pakai cimpuang juga situ le dirandam sajalah sari ulang balik tu Tio kanda ala diagi Papa Singgalang kok kadibaco lairami rambak kuliliang kok menampak tabek gadang rang kunci kami dihalau katigonyo indak tahu tabek lah karyang aku yo heran nampaknya sisi alui berarti lah karyang tabek rang kunci ya kalau dek Papa Singgalang ko iti inyo dak ayan na paralu asal dapat baranang biar baranang tabek karyang le ha Ratu Bonjo Ratu Bonjo dan meminta jangan dekan duang jale kale bakanda ala dibari nang kandung
Papa singgalang sisi alui hai Batur, kalau papa singgalang ko pasan pacamani, ya kadi katakan asal dia dapat beranang, asal dia mencari tabik walaupun tak baraya, kariang pun dia ranangi. Iya pak. lagu iko bana baminta dang adek pacamani jale-jale bakanda ala dibari Papa singgalang ibarai oto ranca baru menampak pintu bengke di jalan lurui mogok sekali biarlah kami berdendang darang banyak coba dengaran bakawan awak sama nangkong dek mancal liat tabek laga dek mancal liat tabek nangadang bakal esok mencari umpan tangkai jurannya baulah punoy Dari papa singgalang opak uo agilah mikro ke bu dosen Karina kalau eti ko naik merasa ya wak dewe kok nah tolong bu dosen Karina Padang panjang komai di padang panjang lai kemari tersabui bana papa singgalang malam kini bakanda lagu nangkan kayu gadang pacamani kayu gadang dalam nagari disangko indah katumbang rabadela diam tak baulu papa singgalang ai kalagu iko baminta biala badendang yo kece papa singgalang mengakui na ati kete menuntui yo iyo de pacamani to maladanga biarlah kami menendangnya kece papa singgalang salero patah tambuat tigo menginyam saja malaki waktu sampai de papa singgalang danga semalam ko eti nayak beko ambo marasai de eti jadi buah tanyoy ya papa singgalang tadi pasan papa singgalang kalau agilah mikro ke bu dosen kalau sangkano eti nayak marasai papa singgalang jadi buah tanyo de eti apa no iya dari bonjo negae
dari bonjol buat sikap yang berbate tangan taronyo berserah urang tapi jalan makan yang oi oi bapak san kemai oi oi bapasan dalam karanti yang etika naik kau daro engeran tolong dia siang anakan yang oi oi de eti dia apila palu kok kawa jodoh awak berdua oi dek wati nambek larusu kami cuma berkawan saja oi mak akan dua oi dan adik sawak lagu iko malaki waktu sampai kok sawak jadi pakai daster juga kita jalan tak sesuai. Makasih. Cobalah Pak Guru, kita tinggalkan dulu kandak Pak Guru Karatok Bojo. Piki, mainkan organ tuan. Kita bari puluh kandak dari Pacah Mani. Langsung buat dosen naik lagu berminta kapulai lu buat basuang. Ya pakai skincare lah balik. Tolong Ina, antakan Pacah Mani di lagu itu sebab pada begitu. Putihlah tali selayang-layang ulah diangin kancang bana dan sangko putih di kumpalan kironyo putih dakik taraju sadatiak na nyau kailang gurau jo kanduang natakana lidah labarek mengatokan Allahu Rabbi nak tahu kita ge pulai lubuk basuang dari Pacah Mani dah basah kita serahkan di rumudi ke sopir pertama kita tadi dulu ya dah basah. Sesudah tu mungkin ada pulau yang tak ada pulang. Beti moyak sudah kau. Coba lo padusi moyak ba arah caru Capek orang muka makan capek orang kamu kau. Papa singgalang cocok kamu kau di. Eti moyak. Dari pulai kalau buat basuh babati tangan ayam taronyo oi kamala sawaka oi kabagantu oi pasti sakit oi larut apun oi karabadan dan makan duang oi lakobadan bahkan dak pulang oi lu buat basuh lai bagurang oi sa malam tu oi de emanengang oi titio oi hati inan kandung
jara oi sanno oi lajo nan lamu oi karam karam den odin dino ai di ma kandak kasamu hai kaldibaringi de pacamani iko lagunya ayati oruswan kedua ayati manangi ay baraka sadang ay mandeo ay de ay abatu ay rusu ade binyo ay kalam caiku Sabantarulina pasan dari Uan Sidi Wana gurau kami sampai di siko tasingguang bakeh kanainya talantak bakeh katurun sabak kamba ada baitu rantau nan jauh kari jalang kampung nan jauh kari turui etan karanah padang panjang salamai tinggal kang kawan salamai kami sampai ke tujuan. Terima kasih banyak Uan Sidi satu rombongan jauh lewat turui ampe lewat jalang dahulu dun sana satapak kemudian kami satu mi namun lagi kayak ke Samojo di papanjang 10.000 Putra Singgalang dari Putra Singgalang Saratojo Papa Singgalang nan gurau kami sampai di Sikojo sabak kamba ada baitu rantau nan jauh kadi jalang kampung nan jauh kadi turui etan karanah nagari Singgalang. Terima kasih banyak Papa Singgalang Sarto Putra Singgalang rombongan jauh lewat turui ampe lewat jalang. Mudah-mudahan selamai sampai ke tujuan jodoa kami dapeh di belakang. Nak sama-sama dari Mak Datuk Pelawan salamai tinggal kang kawan sehingga iku gurau kami dulu. Terima kasih banyak Mak Datuk Pelawan jauh lewat turui ampe lewat jalang. Di papanjang 20 ton. Sisi alui dari sisi alui langsung puluh di papanjang 10 ton lai sabak kamba are itu ko ado tasingguang pakai kanainya talantak pakai keturun kita bagurau baku cindan mohon maaf sebanyak-banyaknya. Terima kasih banyak sisi alui jauh lewat turi ampe lewat jalang mudah-mudahan selamai sampai ke tujuan jodoa kami dapeh di belakang. Lanjut sado babini labal ya pulang tinggal di siko ainan marandong ai bansai kamana makan duang ay kabatingan ay nainan kontan ay lenga sajun
Allah tu dulu dah basah. Mana gitu. Ina ada pasan dari meja belakang. Allah jadi itu Ina. Ibu awak mencalik na menakikan yang ayam atau kini ditukar saja lengkok balik-balik yang dia akan tak dari meja belakang.